Tej vaj tej tsev txhub tas na, thaij rau peb saib na. Peb lub nroog Mos Xaus no ces cib cib, txhub kawg kiag loj kawg kiag li. Tej vaj tej tsev ces txhub npaum li no lawm, txhub npaum xyoo ib li na, muab thaij rau peb pom lawm. Los nag loj dhau lawm ces txhub tas li, vaj tse zoo no xwb na. Heev tiag tiag li, npaum hiav txwv xwb, nag loj kawg kiag li. No ces peb tuaj ua hauj lwm rau nram nroog no na, tuaj nyob rau ntawm ob lub tsev loj loj no ces tsis tuaj los tsis tau, yuav tau tuaj ces tuaj pab niam txiv pej xeem nram no li lawm. Nyab loj tiag tiag li na cov phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv na. Xyoo no ces zoo li xyoo tas ib ntag na. Heev kawg kiag nkaus li thiab ntag na. Heev kawg kiag no, tshab plaws no tau puag tom tus choj kaug ib yam Taiv Sawb tuaj qub tuaj na, nyob tas luj li no, heev npaum li no na, npaum li no na. Peb tseem tuaj mus rau tom qhov chaw ua hauj lwm nyob tom no na. Heev dhau lawm ces twb tuaj tsis laib li lawm, tob dhau tuaj ntub tas li. Tseem tob tshaj, tob tshaj es ua cuag li cov phooj ywg. Tob kawg kiag ua hauv li ho. Lub tsev ham mini no ces tseem nyab tas tawg hauv qab. Lawv lub tsev ham mini tom no. Tob heev xyov, tob dhau mus tsis taus li xyov. Yuav ua li cas thiaj mus txog rau tom chaw ua hauj lwm li na. Tob tiag tiag li. Tsev no ces tob tag li. Thaij rau sawv daws tau pom, ntuj ua, neeg ua mas ntshe, neeg ua mas ntshe tsis zoo siab li. Tob, tob tiag li, mus tsis taus li. Heev khuav nkaus li no na. Ua cas li, nyab tas li. Tuaj ua hauj lwm rau saum lub tsev no na. Tham ntawd rau sawv daws paub, nyab dhau ces tuaj tsis laib li, ko taw tas li. Thaij li ntawd rau sawv daws tau saib, lwm zaus mam sib ntsib no na. Tuaj ua tej hauj lwm no na.